Hello friend, welcome back. So in today's video we will learn how to play Chuttamalle song on our flute. So if you are new to my channel, don't forget to subscribe to get more videos like this. So the notation, I will upload it to my WhatsApp and Telegram groups. You can links for that groups in the description. You can get it from here. So let's move. I will play the song one time and then I will move to the tutorial. Okay, so I'm using my D scale flute, which means a middle flute, and you can use any flute that you have, but if you're using D scale flute, which means you are playing the original scale of the song. Okay, so let's move. So let's move to the tutorial part now. So I will show you the finger part of my flute. Okay, so first line, it goes like da da ni sa re re sa ni dha ni sa ni dha da. One thing, you can use alankaras if you want, but I will not talk about alankaras what I'm using. Only notation, and if you use alankaras you can have the feeling of the song. So if you want to add alankaras you can use, but I'm not using alankaras now. I will show you the notes, only notes. Okay, so first line, dha dha ni sa re re sa ni dha ni sa ni dha dha. Okay, dha dha ni sa re re sa ni dha ni sa ni dha dha. Then ni ne ni re sa ni dha ni. Then again dha dha ni sa re ga re sa ni dha dha ni sa ni dha dha. Dha dha ni sa re ga re sa ni dha dha ni sa ni dha dha. Then ni ni re sa ni dha ni. Okay, first part is done. Okay, then ra. Ra means we play ga. Ga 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 re sa ga re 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 sa ni re sa sa. Okay, ga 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 re sa ga re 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 sa ni re sa sa. Sa sa ni dha ni, sa sa ni dha ni, re re sa re ga. Okay, one more time. I will play that part for one more time. Okay, then ga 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 pa ga ga re sa re. Okay, ga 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 pa ga ga re sa re
re re pa re sa ni sa. Okay, one more time. Ga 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 pa ga re sa re re pa re sa ni sa. Sa sa ni dha ni re sa re. Sa sa ni dha ni re sa re. Okay, na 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 na. Let's move to that part. Okay, sa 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 ga re sa ga re sa ga re sa ni. Sa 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 ga re sa ga re sa ga re sa ni. That part. Da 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 ga re da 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 ga re da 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 ga re sa re. Again, that two lines for two times. You need to play that line for two times. Okay, sa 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 ga re sa ga re sa ga re sa ni. Da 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 ga re da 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 ga re sa re. Sa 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 ga re sa ga re sa ga re sa ni. Da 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 ga re da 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 ga re sa re. Okay, then da da ni sa re ga re sa ni. Re re ga re sa ni. Da da ni sa re ga re sa ni. Ga re ga sa re. One more time. Da da ni sa re ga re sa ni. Re ga re sa ni. Da da ni sa re ga re sa ni. Ga re ga sa re. Okay, okay. Again, you after playing the whole part, you can play the first two lines of the notation to complete the first part of the song. Okay, for finally I will play one more time the whole part. Okay,
that was the video about how to play Chuttamalle song on your flute. So I hope you learn from this video how to play the song. So let's move in another tutorial video. Until then, bye bye.